Le livre de Jean, chapitre 7, le verset 26. Amen. Jean 7, 36. Thank you, Jesus. Enn verse ki nou tou nou kone. Jean 7, 37. Mo kapav fer lalektir? Amen. Amen. Le verset 35. Le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus, debout, s'écria : Si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi, qu'il boive. Celui qui croira en moi, des fleuves d'eau vive couleront de son sein, comme dit l'Écriture. Celui qui croit en moi, komie krwar an Kris? Amen. Mo pa trouv zot lame. Amen. Zot tir la, zot krwar an Kris? Amen. Amen. Donn mwa enn sourir avek zot, dir, mo krwar an Kris. Mo krwar an Kris. Celui qui croit en moi, des fleuves d'eau vive couleront de son sein. La version anglaise, out of his belly will come rivers of living water. Amen. Tou seki mo dir, le thème de mon message aujourd'hui, c'est mo ena enn potansiel an mwa. Dir, mo ena enn potansiel an mwa. Mo ena enn potansiel an mwa. Nou dir Die mersi pou so parol. Papa, mo remersie twa, Papa, pou to parol, Segner Die, to ed nou, Papa, pou nou kapav konpran to parol. Saint-Esprit de Dieu, mo vinn devan twa, Segner Die, mo glorifie to sin nom. San twa, mo pa kapav fer nanye. E mo le loue twa, Segner Die. Holy Spirit, you help me. Dan se moman kot la, Saint-Esprit, mo pa kapav, me mo kone twa, to pou ed mwa, dans le nom de Jésus-Christ. Merci Père, merci Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Enn pasaz ki nou tou nou kone, me mo finn met li lor prozekter pou zot tou kapav swiv. Nou pou al fer enn ti letour an Izrael zordi. Amen. E seki mo ti anvi zordi partaz avek zot, pou nou konpran profonder de sa Lekritir la. Boukou dimoun dir, wi, e odedan de nou, enn pwisans pou sorti. E kan nou kontign lir le verse anba, li explik nou klerman ki Zezi Kris pe rod dir le Saint-Esprit, dir le Saint-Esprit. Seki pa kone, mo anvi dir zot, Dieu le Saint-Esprit habite en nous. Amen. Nou bizin konn sa labaz. Antan ki kretien, nou ne de nouveau, le Saint-Esprit habite en nous. Et quand le Saint-Esprit habite en nous, zot bizin konpran, c'est Dieu qui habite dans son peuple maintenant. À l'époque ancienne, Dieu ti abit, et dans le contexte ki Dieu ti dir a David, mon esprit repose lor li. Mais aujourd'hui, le Saint-Esprit habite en nous, li diferan. Ena enn diferans kan ou met enn linz lor ou, li zis kouver ou, me tandi kan ena enn kiksoz odedan de ou, li diferan. Amen. Me pou mo kapav explik sa, pou zot kapav konpran ki Zezi Kris ti pe rod dir, nou bizin retourn dan listwar pou nou kapav konpran li. Amen. E zordi, get Labib dir le dernier jour, le grand jour. Ki zour ti ete sa? Me pou nou kapav konpran sa, mo finn elabor lor la, zot donn mwa enn 15 minit, mo kapav explik zot, sitie kot nou ete e ki nou kapav rant an profon dan Lekritir pou nou kapav konpran ki nou ena pou dir zordi. Amen. La première chose, c'est que à l'époque ancienne, dans l'époque de bann Zwif, ti ena set fet, set fet. Nou tou dir set. Ok? Ti ena plizier fet, mo pa pou rant an detay, me mo bizin bros enn listwar, swiv mwa. Mo pa pou al vit, mem enn dimoun ki pa konpran sa, li pou konpran, me mo pou al tou dousman pou tou dimoun kapav konpran. Ena set fet. Le premie fet, lane de Zwif, li pa koumans parey kouma nou lane. Premie mwa laba, se le mwa de Nisan. Ok? Le premie mwa, se le mwa de Nisan. Premie fet ki ti ena, sete Lapak. E tou seki mo pe baz mwa pou mo dir zot la, kan zot al lakaz, pran not, zot ekrir, mo pe baz mwa sur le livre de Lévitique, chapitre 23, et le livre de Nombres, chapitre 19. Mo pa pou rant tro an detay, me tou seki finn ekrir dan sa liv la, mo kas li, mo met li la, parski le thème de mon message, se pa zis lor la. Nou pou al enn tipe pli profon par rapor a konpran ki Zezi Kris inn dir nou. Tou seki mo dir nou, nou bizin konpran bien kan Zezi Kris koze. Dan nou Labib, dan mo Labib franse, franse? Quel type de Labib sa? Ale, amen. Amen. Dan mo Labib franse, ena bann kikenn ki ena bann Labib angle, ena Lekritir kan Zezi Kris koze, li an rouz. E toultan nou port atansion kan Zezi Kris zame dir kiksoz pou nanye, li kone kifer li dir kiksoz. Amen. Toultan met sa bien dan zot latet. La premie fet ki nou ti ena, sete la fête de la Pâque, ki nou apel an angle Passover. Sete enn fet ki trouv o milie di mwa. Lapak se kwa? Nou tou nou kone Lapak se kwa. Lapak se pa fer tam-tam. Amen. Lapak, se enn fet kot rapel kot Die ti pass over. Bann-la ti met lesan de lagno lor trwa kote, lor trwa kote de linto laport, e sa disan la ti anpes lanz de lamor rantre, penetre pou touy bann dimoun. Sel bann zanfan Bondie ti et proteze, dir mo proteze mwa. Proteze mwa. Par le sang. Par le sang. Amen. Le premie fet, sete le fet de la Pak. Apre, zis so lanwit, kan li fini, sete lafet, nou apel sa unleavened bread. Se lafet de pin san levin. Ok, mo pou rant an detay laprosenn fwa ou kelkepar dan nou reyon lansegnman, mo pou rant tre an detay sak fet dan so letan ki Die pou tous nou. Amen. Epi, nou ena osi lafet de first fruit, le premie fri. Apre sa premie fri la, nou pou gagn lafet ki nou apel Lapantkot. Lapantkot, se kwa? Wi, Lapantkot a ete deza ekri, a ete ekri dan Lansien Testaman. Se lefet de semenn, 7 fwa 7 zour, fer 49 zour. O sinkiem, o zour apre, sete Lapantkot. E Zezi, e kan ti monte o siel, lepep, dan le liv Actes des Apôtres, ti pe priye, o 50em zour, laglwar Bondie ti desann, le Sintespri ti vinn sur later. Amen. Mintnan, keski se pas? Sa, se lemwa ki nou apel Nisan e Sivan. Mo kontigne, ena 4 mwa diferans. Mintnan, tann mwa bien, konbien fet ena? Ena set fet. Mo pou vinn lor sa sif 7 la enn ti moman pou zot kapav konpran. Ena enn 4 mwa anviron ki arive dan sa 4 mwa la. Se 4 mwa kot ena lete, e sa lete la, bann-la fer bann rekolt de bann kiksoz. Lerla, apre sa 4 mwa la, nou vinn o setiem mwa, ki nou apel Tishri. Ok? Lemwa de Tishri, ki arive o mwa de Tishri? Se le setiem mwa. Nou tou dir set. Mo pou al explik zot kifer mo pe met lanfaz lor set. Mo pran mo Labib, mo explik zot sela. Parski pou bann Zwif, pou nou konpran ki Zezi Kri finn fer, nou bizin rant dan zot kiltir pou nou kapav konpran. Le sif 7 pou bann Zwif, se vreman inportan, sirtou bann fet ki koumans trouv o mwa de Tishri, setadir le setiem mwa. Parski le 7, trap zot Labib, met zot Labib devan zot. Konpran mwa kot mo pe rod ale, swiv mwa, track with me, apel sa an angle. Ok? Mo ena sis fas dan mo Labib. Mo ena lao, enn, de, devan, trwa, aryer, kat, sink, e akote sis. Setiem, poukwa setiem? Setiem konsern alinteryer. Le setiem mwa, tou bann Zwif koumans get alinteryer de zot aster. Lezot, mo pou explik zot poukwa. Lezot fet, bann-la fer par rapor a bann zafer intern. Me kan il s'agit pou vinn o setiem mwa, bann-la koumans get alinteryer de zot. Lapremier fet, se lafet de tronpet. Ok? E an ebre, nou apel sa Rosh Hashanah. Ok? Keski se pas? Se enn fet kot bann-la koumans soufle bann shofar. E kouma se fe sa fet la, li dir 10 zour. Lerla toulezour, pandan bann lapriyer, bann-la, mo pa pou rant an detay, pli tar mo pou tous li parski li pou pran mwa letan. Toulezour, bann-la fer bann shofar soufle pou rapel e pou amenn bann lapriyer, bann-la rant profondeman dan sak zour dan bann lapriyer. O 10em zour, keski se pas? Ena enn lot fet ki vini. Dan mem sekans, ki nou apel sa, mo pou aret lor la e nou pou koumans rant profon mintnan. Ena enn fet ki nou apel sa Atonement Day, se ke le pli gran sakrifis a ete fe. Kifer sa zour la, le souvrin sakrifikater, li tousel, enn fwa dan enn an, li rant dan le lie tre sin, li pran le san de bouk, li met sa pou pran le pese du pep, pou efas sa pese la. Se enn gran zour ki nou apel Atonement. Zot pe swiv mwa? Me dan sa mem ligne la, kouma Atonement fini, kouma le sakrifis perpetiel fini, kouma sa fini, ena 7 zour ankor. E dan sa 7 zour la, kan zot pe lir zot Labib, se sa bann zour la ki Zezi Kri inn rant pou al selebre le fet de Tabernak. Mintnan, konpran mwa bien. Swiv mwa, mo koze fizik, zot pou al konpran so profonder spiritiel. Ok, zot pe kapav swiv mwa la, mo pe al tro fon la, hein? Ok, mo pe al dousman pou zot kapav konpran. Kan Zezi Kri inn vini, inn vers so disan, li enn reprezantasion ki li inn fer enn atonement, se ki li pran, li fer le sakrifis enn fwa pou tou. Amen. Me le zour ki swiv, enn zour apre, ki nou rant dan le fet de Tabernak, premie kiksoz, parski dan le tanp, bann-la finn fer sakrifis, ena disan partou. Bann-la koumans pran delo e koumans flush delo. Zot koumans konpran mintnan? Akoz sa ki Zezi Kri inn swazir le zour pou li kapav dibout, pou li kapav explike ki li pe rod dir. Apre le sakrifis, ena boukou delo ki pou relase. Lerla, à la fin du jour du tabernacle, le fête des tabernacles, bann Izraelit, zot rant mem dan bann latant, zot al reste pou rapel ki zot ti bann esklav alepok. Ok? Maintenant, qu'est-ce qui se passe kan zot rant dan sa bann latant la? Le dernier jour, le souverain sacrificateur, li pou fer enn lofrand a Die par rapor a delo ek levin. Pourquoi? Parski li pou ofer sa a Die pou zot gagn lamwason abondant lane prosenn e ki zot gagn delo pou aroz zot bann zafer. Zot konpran mwa? E se sa zour la ki Zezi Kri finn debout, li dir, "Ceux qui croient en moi, ceux qui croient en moi, des sources d'eau vive pou sorti de li." E le tem ki mo pe anvi explik zot zordi, pou ena delo sorti, fode ena le sakrifis. Dir sa enn verse. Mintnan, tann mwa bien, frer, ki ou fer, ou pe explik tou sela pou zot kapav konpran enn kiksoz. Zezi Kri inn fini dir, li fini anonse, e li finn dir, kan nou lir bann verse anba, li dir koumsela, Zezi Kri finn explik sa parski le Saint-Esprit pa ti ankor et glorifie. Me kan ena le sacrifice qui a été fait, ena la glorification du Saint-Esprit dans l'être humain. Le Saint-Esprit finn desann e li abit mintnan an nou. E zot bizin kone ke kan le Saint-Esprit abit an nou, c'est la puissance divine de Dieu qui habite en moi. Mintnan, mo anvi explik zot enn kiksoz. Le sang de Jésus-Christ a été versé pour chacun d'entre nous, pou ki nou kapav zordi, tann mwa bien. Wi, lavé de tous nos péchés. Wi, fer lalians avek Die. La troisième chose qui est importante de tout ce que mo pe dir li, Zezi Kri inn mor pou mwa, pou ki mo kapav fer kiksoz lor later. Amen. Mo koz a tou bann dimoun ki dekouraze, zot mesaz zordi sa. Mo koz a tou bann dimoun ki dir kouma, to kone, mo pena, mo pa kapav, mwa, kan zot get zot dan laglas, zot dir kouma, mo pena potansiel, mo mank ledikasion, mwa, mo pa pou kapav, mo pran enn mask lor mo figir, kan mo pe ale, kot mo pe ale dan travay, bann la nek pe rezet mwa. Mo koz a tou sa bann dimoun la. Mo koz a tou bann dimoun ki sak fwa zot al get enn dokter, dokter koz negatif anver zot. Mo koz a tou bann dimoun ki kelkepar, zot pa pe kapav dan zot lavi. E mo anvi dir zot, le sang de Jésus-Christ, akoz sa ki mo gagn boukou agase. Mo dir zot fran, mo ena enn problem. Si ou vinn zour mwa, ou bat mwa kalot, mo dir ou non. Please, s'il vous plaît, pa detourn laparol de Dieu. Mo seve drese lor mo latet. E mo pou et fran avek zot, boukou dimoun pa konn valer du sang de Jésus-Christ. Le sang, li protez nou, me le sang finn, mo pou koze an angle, mo pou koze apre an kreol, le sang finn empower us. Le sang finn rachet nou. Nou pas de lamor a lavi, de la malediksion a la benediksion. Zordi, kot to pe dibout zordi, si to krwar to modi, mo dir twa, aret pans sa. Parski tou a ete, konpran mwa bien ki inn arive sur la krwa. Kan Zezi Kri inn mor, li kriye, "Per, pourkwa to'nn abandonn mwa?" Le Per finn abandonn le Fis, zot kone pourkwa, larezon li sinp. Le péché de l'humanité ti vinn sur le Fis. Die pa kapav avek le péché, li koupe. Li finn pran tou le fardo, li pran tou to soufrans, li pran tou sa gout disan ki inn verse sur le bois de la croix. Akoz sa, kan to pran to Lasenn-Senn, pa pran li kouma enn relizion, please. Bann frer pou pase, bann la pou pran sa, manze, bwar, non, non, non. Sak fwa to manz lepin, mo pou dir zot enn zafer. Laversion grek, kan finn ekrir, kan sak fwa to pran lepin, faites ceci en mémoire de son corps ki finn desire, laversion ve dir chew it. Savedir ki to met li dan to labous, to pa aval li, non. To met li dan to labous, to ferm to lizie, to manz li dousman, an pansan ki sa lekor la inn desire bout, bout pou twa lor enn lakrwa. Amen. Koumsa ki nou bizin pran Lasenn-Senn. Pa nek enn koup nek pase, Segner, bout. Non, non, non. Examinn tomem. Pol dir, le liv 1 Korintien 11, to pa fer li akoz de sela mem ki ena boukou parmi zot ki mor, ki malad. Pourkwa nou pa finn pran le saint repas du Seigneur, nou finn, pardonn mwa, mo kapav dir li entre guillemets, sorry pour l'expression, beaucoup d'entre nous, nou fout du sacrifice de notre grand Seigneur Jésus-Christ. E pou mwa, mo dir zot enn zafer, san li, mo pa ti pou la. Se li ki rachet nou. So disan finn verse, li pran. Zot kone ki kapav sa ete? Dan le zardin de Gethsémané, li pe ale, le Fils de Dieu met azenou, dir, "Per, elwagn sa koup la de mwa," parski li fini kone ki li pou pase. Me ariv le moman, li dir, "Per, pa seki mwa mo le, pa mo santiman." Konbien kretien ankor pe mars avek le santiman? Kan mo leve gramatin, mo anvi al legliz, kan mo pa anvi, mo res la, kan mo gagn problem avek A, mo pou ale, kan mo gagn, fode tou zafer korek. Ekout mwa, pa atann kan tou zafer, mwa mo koz fran, e mo pou fran. Pa atann kan tou korek to sers Die. Dan le moman le pli pir de to lavi, la to bizin sers Bondie. Amen. Pou mwa, li frer, frer, kifer ou pe dir sa? Li sinp. Kouma mo kone enn dimoun kontan mwa? Pa kan ena tam-tam ki mo kone to kontan mwa. Kan mo moman mo pli down, mo pa pe kone ki mo pou fer. Si sa moman la to'nn abandonn mwa, mo kone to pa enn dimoun to serye. Konbien kikenn vinn rod enn led avek enn dimoun e tir mwa dan dife la? Me to pou kone, si vremem li tir twa dan dife la, savedir ki li kontan twa. Si li pa'nn dir twa, dir twa kone, debrouy to dife, mo lav mo lame avek twa. Savedir ki enn gran ipokrit. E to tir sa dimoun la dan to lavi, to pa refer li rantre ankor. Amen. Ena defwa ou bizin met bann no entry dan ou lavi. Amen, amen, amen. Mo pardonn li, wi, me selman pou protez ou. Amen. Kan li koz ar ou, ekout mwa. Sa dimoun la tonbe, pe bizin al lopital, lev li, amenn li. Li pena manze, donn li, me selman protez ou lam. Amen. Parski ou kone poukwa? Parski Zezi Kris pre pou retourne. Si an ka ou pe konekte, ou kone, le fer aiguise le fer, Labib dir sa. Si ou pou frot, frot ek sa dimoun la, sak fwa ou pou gard laenn dan ou leker, li vinn enn problem pou ou. Mo pe dir, aret frekante. Ekout mwa, nou koz di pardon, nou koz boukou. To pe konpran dan ki kontex mo pe dir zot. Zot ase gran, zot ena ase gagn lamatirite. Zot pe konpran ki mo pe rod dir zot. Mintnan, mo vinn lor seki mo pe rod explik zot. Ena enn kiksoz ki odedan de nou, nou, nou krwar ki nou pena, samem ki mo anvi dir zot. Boukou defwa nou mars dan nou lavi kretien, nou pran nou inferyer. Mo pran enn lexanp, mo pran enn lexanp pou sa pou ouver boukou zot panse. Ou'nn aprann, ou'nn al lekol, ou ena kalifikasion, ou kone ki ou ete, enn dimoun vinn dir mwa, to kone, mo pa le twa dan sa travay la, mo'nn fini ar twa. Pa seki sa dimoun la dir ki determinn seki twa to ete. Amen. E zordi, se sa zordi ki pe ariv lemond kretien. Tou seki lezot pe dir lor twa, to pe pran li. Me ena enn sel kiksoz ki to bizin pran zordi, seki sa dir twa. Amen. Samem tou. Ki Die pe dir? Regard ki Labib dir twa. Labib finn dir, odedan de twa. Get ki li dir? Li dir, si to krwar an mwa, odedan de twa pou ena enn lasours. Dir enn lasours. Pa enn delo mor sa, enn delo viv. Ou deza poz ou kestion kifer tou dimoun vinn demann nou konsey dan travay? Zot pa pou kapav trouv enn lot dimoun. Me kifer sa? E tourne, mo gagn problem ek mo madam. Vinn dir lot la, ki to vinn dir mwa? Me to lalimier. Me la, kot pou mor? Kot la pou mor? Dan lalanp. Me si to lalanp, me kot pou vini? C'est que toi, tu es la lumière. Boukou kretien parey. Le tem de seki mo pe anvi fer zot konpran, boukou pa kone ki zot ete. Amen, amen. Dan plas to dir, Seigneur, Seigneur, aide-moi. Wi, se bon, wi, mwa, mo dir, Seigneur, aide-moi. Me to kapav kone ki twa to dir, Seigneur, donne-moi la force pou kapav aret sa. Amen. Boukou de fwa, se oriantasion de nou persepsion kiksoz ki nou bizin trouve. Kouma enn prins kapav al demann manze? Se son ignorans. Tou seki mo dir, se lignorans. Si demin, mo pran enn lexanp. Mo pran enn lexanp. Enn lerwa so garson, li grandi garson la, garson la ariv enn zour kit so lakaz, li ale. Li al asiz lor sime, so papa inn mor, li pa kone. Enn lerwa, mo pa kone ki lerwa, mo pran lexanp pou zot kapav konpran. Li pe asiz lor sime, kan li pe asiz lor sime, enn dimoun vini dir li, mwa ki ena avek twa, donn mwa enn tigit manze avek twa. Dimoun koumans nouri li, li koumans abiy, li koumans kit long labarb, li koumans. Parski poukwa? Li pa kone ki li ete. Me odedan de li, li pa pe kone ki ena enn lasours ki kapav sirzir. Konpran mwa ki kontex mo pe rod ale la. Li pa pe kone ki li ena deza plin de kapasite, ki mem li kapav ed sa bann dimoun ki pe ed li la. Me selman se zis so pozision ki ete. Mo rakont zot enn zistwar. Enn fwa ti ena enn mama leg. Enn mama leg, li fini ponn so dizef, me selman ti ena enn trou dan so ni. Dizef la inn sape, linn tonbe, enn kanar inn pas par la, inn pran li, li ti panse so dizef, li pran li, met li parmi tou bann dizef ki ena. Mama kanar inn asiz lor la. Aster kan mama kanar inn asiz lor la, li pe sof sa dizef la. Tou zanfan sorti enn kalite, me selman leg la inn sorti kouler nwar. Tou zanfan zonn, li kouler nwar. Aster kan bann la pe get li, pe dir, "Kot sorti sa la?" Personn pa'nn kontan li. Konpran kot mo pe rod ale la. Sa pou ed zot boukou. Zot pa kone kifer dimoun pa kontan zot. Li'nn grandi, kan li'nn grandi, li dan limem, li kapav anvole lor bann storm, lor bann siklonn. Ki li pe fer, li pe ankor pe beke parey kouma bann, li trouv bann la fer parey, li fer parey. Zame li'nn ouver so lezel parski li panse, li rod telman bien, li panse li inferyer. Zame mo trouv enn leg ti pa kapav naze, mo pa kone, me selman kan li pe rod naz kouma kanar, li koule toultan. Bann la dir sa si demann kot fer aster. Toultan li trouv li inferyer. Me selman li pa'nn konn so natir, kot li sorti. Ariv le zour, li pe bek inpe rod leve par la. Li get so lev latet lao, li get lao. Li trouv enn gro zwazo, li ouver so lezel, li pe anvole, pe kontrol lesiel. Li dir, "Kifer mo pa ti kouma li, hein?" Pe touy sa. Se sa ki pe ariv kretien. Nou perdi nou lidantite. Pardonn mwa, mo pou dir li bien profetik. Aret galoup deryer dokter kan gagn problem. Bien profetik, mo pou dir li. Pa kapav tou zafer ou galoup deryer dokter. Tou zafer. Avan ki ou zanfan pe gagn problem, inn arive, inn gagn tel problem, galoupe, pran li, met li la, kan to lotorite, dir, "Au nom de Jésus-Christ, mo inpoz li lame, li bizin geri." Mo pa kont, mo pa kont al kot dokter. Sa ti ariv mwa, mo madam la, mo dir li dan so prezans. Ti ariv enn zour kot mo gran tifi, ti peti sa lepok la, toule lafin dimwa ale kot dokter. Ale, pa nek ti gagn problem bronch ou kelke pa, nek touse, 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 li ale mem, li ale mem. Si mo montre zot kantite medsinn ki ti ena, sa mo dir extra. Ariv le zour, ou kone ki apel ou'nn deborde. E kan ou'nn deborde, mo'nn gete, mo dir zot fran ki mo'nn fer. E mo anvi ansegn sa parski boukou pa pe konpran. Enn fwa, enn frer ti dir mwa, "Mo frer, sa kantite ou prese la, mo pa trouve ki boukou pe kapav konpran ki ou pe dir." E mo redir li ankor zordi. Tande. Amen, amen. Konpran, si ou pa konpran, ou redir taler, mwa ek frer Jairam, nou pou la, nou pou asize pou redir zot ankor mem zafer. Amen. Me ekoute zordi, e sa rant dan zot zorey, sa rant dan zot leker. Amen. Mo'nn get mo laport, mo'nn dir koumsa, au nom de Jésus-Christ, okenn maladi pa pou travers sa laport. Amen. Mo'nn lev tou mo pake medsinn, mo'nn ouver enn poubel, mo'nn met tou ladan. Mo dir, "Ase!" Ou pa kapav kontign galoup deryer dokter. Li bon, ekout mwa. Ena defwa, bizin enn tretman kapav. Me ou lotorite kote? Ou nepli pe kone, ou pe panse ou enn kanar. E zordi mo dir poul mouye. Ase, ou ena potansiel dan ou. Parski Zezi pey enn tro gran pri pou sa. Zot kone kan Zezi pe get dan lesiel, pe gete, dir, "Mo zanfan, mo'nn donn twa enn kiksoz." Mo pran enn lexanp, mwa enn papa, mo trouv mo zanfan toulezour pe al lekol, mo pran pardesi, mo pran, mo pey enn vann pou pran li pou amenn li lekol, li kontign marse. Mo dir, "Me ki to gagn?" Mo'nn aste enn pardesi, mo'nn donn twa enn sak, mo'nn donn twa sa, mo'nn pey enn vann, mo'nn met twa ladan, to desann dan vann la, to kontign al marse. Se sa ki Zezi Kris trouv nou, mo pou et fran avek zot. Tous to mem dir, ena enn pouvwar, ena enn pwisans, pa pouvwar mazik, hein, ena enn pwisans andedan de mwa. Amen. E seki mo pe anvi dir zot zordi, pa look down on you, aret get twa ki to pa kapav. Non, to kapav. Amen. Il est écrit, tu peux tout par celui qui fortifie toi. Oh, je vous ai donné le pouvoir pour marcher lor bann serpan, lor bann skorpion, sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien pa pou kapav nwir. Dir, mo ena enn pwisans an mwa. Zot kone kot sa pwisans la ete, mo donn zot lasours. Zezi Kris dir, le zour ki finn fer le sakrifis, akoz sa ki li bon zot konpran listwar. Li fini fer le sakrifis, li les letan pase, flush delo pase, lav sa bann disan la, li dibout, li dir, "Se mwa, si zot krwar dan mwa, de sours de viv pou sorti." Parski apre le sacrifice de Jésus, le Saint-Esprit finn abit an twa. Si le Saint-Esprit abit an twa, le dout bizin ale zordi, dout bizin ale zordi. Dout bizin ale zordi. Mo bizin kapav dibout. Toutes les circonstances, les situations. Kan to pe ale, to letid, bann zenn, mo koz avek zot, to pou kapav, to bizin kapav, parski Die inn donn twa lagras. Me si Die pa pou donn twa lafaver, kisannla pou gagn lafaver? Twa, to bizin krwar, dir, "Mo bizin krwar." Tou bann kikenn ki ena enn proze, dir, "Mo bizin krwar." Tou bann kikenn ki malad, zot bizin krwar ki zot pou sorti. Parski si Die est avec toi, qui sera contre toi? Amen. Sa lekor la finn desire, poukwa? Pou twa to soufer? Non! Inn ekrir dan laparol, le liv d'Ezai 53, verse, linn et aporte kouma enn brebi a labousri. Linn ferm so labous. Poukwa? Pou ki zis twa to kapav ouver to labous, to glorifie so nom. Amen. Tout cela a été fait, me le problem se ki nou ankor krwar dan enn kanar. Tou dimoun dir, "Mo enn leg, mwa." E zordi to pou pran to lanvol. Mo panse mo bizin avans inpe sez, parski ena bann leg pou anvole zordi. Amen, amen, amen. Krwar, to pou kapav dan to travay, to pou kapav kot to ale. Dimoun pou dir, "Atann, dan to travay, pa inkiet twa, Die ena lemeyer." Mo pou et fran avek zot, zot pre pou sa? Zot kone kifer dimoun pa pou kapav met twa dan so travay, parski se twa ki pa vo li. Pran sa mesaz la. Wi. Zot konpran? Kiksoz ki dan twa, li pa pou ena, parski to ena plin de kiksoz dan twa ki li pa pou kapav ena enn lot plas. Moiz pa ti pou kapav, Lezip pa ti pou kapav kontenir Moiz lontan. Bizin tir li met li dan dezer. Twa osi parey, ena enn plas pa pou kapav kontenir twa, me sorti krwar, dir, "Mo krwar ki mo kapav fer kiksoz." Tous to kamarad, dir, "Ena enn pwisans dan mwa." Next week. Amen, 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 amen. Mo koz de trwa ti zafer, mo ekrir, pou mo pa rat okenn pwin. Amen. Dir, "Ena enn pwisans dan mwa." La premie soz, se ke dir, "Ena enn pwisans pou mo kapav arive dan lavi." Zot krwar zordi? Zot bizin krwar. Parski tou, get Zezi Kri, avan li mor, ki li dir? Li dir, "Segner, lamwatie kiksoz pa ankor akonpli, apre mo fer li." Non! Kan Zezi Kri inn mor, li dir, "Tetelestai, Segner, tou inn akonpli, tou kiksoz." Tou, to maladi, to problem, to sitiasion familial, ninport ki kiksoz ki ena, linn fini akonpli tou pou lor lakrwa. E zot kone ar ki linn sign sa testaman la? Ek so prop disan. Amen. E kan dimoun sign ek so prop disan, li irevokab, setadir pa pou kapav retourn par deryer. Fini, konplete, fini, prop partou. Amen. La premie soz, se ki mo ti anvi dir zot, zot ena lepouvwar pou kapav. Dir, "Mo kapav." Kapav. Tou bann kikenn ki doute apartir zordi, tir sa dout la dan zot lavi, parski dan twa ena Lesintespri. Amen. E Lesintespri ena enn pwisans. Telman to pou kapav fer kiksoz ki dimoun pou rod vinn aswafe. Regard ki li dir Labib. Labib dir pa enn eau morte pou sorti dan twa dezo viv. Poukwa viv? Parski lezot pou bizin vinn bwar. E mo extra kontan lepep Izrael. Parski zot krwar. Zot kone poukwa ki kre ladiferans ant bann Zwif ek nou? Bann Zwif, telman zot panse dan laparol de Die, ki zot krwar tou kiksoz. Le meyer pilot o mond, se bann Zwif. Amen, amen. Dir seki ou dir. Mo pe record, pa fer nanye. Si ou pa kontan, mo pa fer, mo dir. Lepep ki'nn resi tir delo dan dezer, pe, Amen, amen. pe plante dan dezer la avek gro bro. Se Izrael. Amen. Le meyer siantis teknolozik, se Izrael. Le meyer dokter, se Izrael. Poukwa? Parski bann la inn krwar, bann la inn krwar ki finn ekrir ladan. Ena kiksoz ki dan ou, si ou pa krwar, ou pa pou kapav. Mo dir ou enn zafer. Mo donn ou enn boul foutbol la. Mo met ou lor terin. Kapav andedan de ou la, a linteryer, ou enn pli gran zwer ki kapav existe plis ki Ronaldo. Me si ou per pou tous boul la, nanye pa pou arive. Dir boul, gete sa, mo tape, pa tape, tape. Ou res kontign koz ar boul la ziska Zezi Kri retourne. Me ou pa pou vinn pli. Seki mo dir, mo bizin exers seki Die finn donn. Amen. Amen. Ena de kiksoz, mo extra kontan sa. Li pa Bib, li pa finn ekrir dan Labib, me kikenn finn ekrir sa. Se pa mwa ki pe dir sa. Enn de dimoun bizin dir sa. Li dir, ena de kiksoz kan to ariv o bout di ravin. Ena de kiksoz ki arive. Swa to pou tonbe, Bondie pou gop twa, swa Bondie pou montre twa kouma pou anvole. Kan to ariv o bout kot to pa kapav, enn kiksoz pou arive. Si to tonbe, Bondie pa pou les twa tonbe. Li pou gop twa. Amen. Swa li pou montre twa, li pou tir tou potansiel ki ena dan twa, li pou amenn li a lexistans. Amen. Zordi, pa per, dir pa per. Si to ena kiksoz pou fer, to fer li. Amen. Si arive ki dimoun pa'nn deza kogne, tou dimoun kogne dan lavi. Me selman, silvouple, pa bwar dile so plizier fwa, bwar enn sel fwa. Sa pou ed zot, pou anpes zot fer letour di dezer. Dimoun kogne dan lavi. Frer, osi, tou dimoun, mo dir, mo osi ladan. Arive nou kogne, me selman nou aprann e nou grandi. Amen. La deziem soz, se ke to ena pouvwar dan twa pou tir twa dan tou to bann adiksion ki to ena. Mo pa kone ki adiksion. Frer, ki adiksion? Ou ena adiksion, wi, ou asize gramatin ziska tanto ou get televizion. Enn adiksion sa. Oh la la, boukou pe get anba la. Kan inn ariv 6 er edmi, mo bizin galoupe pou al get sa seri la. Si mo rat sa, si fale ou kas nene, maye tonbe dan lakaz, ou pous inn vinn gro koumsa parski ou kogn ek larmwar, ou bizin apel sa tou kiksoz ki mo pa kapav san pase, apel sa enn adiksion. Se enn lasenn ki lediab inn kwins ou. Me odedan de ou, ou ena enn pwisans ki kapav kas sa. Tann mwa bien, mo pou fran avek zot. Nou priye, nou inpoz lame, wi, me ou bizin ena enn devwar, enn zefor pou tir. Tann mwa bien, ladelivrans, mo krwar ladan, mo pou dir zot li. Personn pa pou kapav delivre ou si ou pa anvi delivre. Ou bizin ena enn zefor a fer. Dir ena enn pwisans pou kapav larg tou sa bann zafer. Die finn donn mwa lapwisans pou bouz odesi de tou bann maladi. Ekout mwa, nou dan enn lekor imin. Kan nou dan enn lekor imin, dan 5 minit mo termine. Kan nou dan enn lekor imin, nou gagn bann tandans, ena defwa, ena bann kiksoz. Fatige, enn ti lagrip, enn ti isi, enn ti laba. Nou pou sorti parski mo kone ki mo kapav depas sa. Amen. Zot lamem, mo pran enn lexanp, mo avoy zot enn sekre. Mo kapav pe marse lor semin, kouma mo koumans santi enn ti lagorz grate, mo fini koumanse. Oh, par les meurtrissures de Jésus-Christ. Amen, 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 amen. Mo aplik lesan avan mem. E mo pou donn zot enn deziem sekre, mo ti aprann sa avek Yonggi Cho. Li dir enn zafer, kan li pe leve gramatin, so antibiotik se kwa? Li fini aplik Zezi, lesan de Jésus-Christ dan so lavi. Avan ki maladi la vini, kan li tape, li tape ek lesan, li pa pou gagn nanye. Amen. Lematin, kan ou pe leve, fini ekip ou. Fini liye tou bann maladi, fini briz tou bann latak, fini ansint, fini ranpli oumem de la prezans de Die, e ki kan ou pe dibout gramatin, okenn fleo pa pou tous ou. Amen. Zot lamem, dir ena enn pwisans dan mwa. Die osi finn donn twa pwisans pou to kapav pardonn lezot. Zot kone, mank de pardon, dan sa dernie tan la, lediab pe zwe boukou. Mo pa kone si pa zot remark sa. De kiksoz mo pou koz avek zot. Mo pa kone si pa zot remarke ki letan pe pas vit. Ou leve gramatin, fini ariv 2 er. Inn dir tou sa, le liv de Daniel finn dir sa, e dan le liv d'Ephésien osi finn dir sa. Rachète le temps, kan letan pou difisil. Racheter vedir make good use of time. Tou sela pe montre ki dan le dernie tan, Zezi Kris pre pou retourne. Fer bon lizaz de to letan. Me osi, mo anvi dir twa enn kiksoz, ena enn lasenn ki lediab pe servi, parski lemond, tann mwa bien, mo explik zot sa, lemond pe vinn materyalis. Kan lemond pe vinn materyalis, ki arive, nou gagn pli tandans gagn problem avek nou frer, nou ser, fami, mama, papa, parski poukwa tou kiksoz pe tourn otour. Me selman, Die finn donn nou lapwisans pou nou kapav pardone. Bizin pwisans pou nou kapav pardone. Amen. E set pwisans li dan twa. Boukou dimoun dir, "Frer, sa zame mo kapav." Non, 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 non. Ki kone samem lagrin disab ki pe gat sa dite la la? Nou zame bwar enn dite, ou gagn lagrin disab ladan. Swa ou pe manz enn manze, ou gagn gro koray anba, li fer krak. Li gat ou manze net. Ki kone enn mank de pardon pe blok tou benediksion. Me Die pou donn twa lafors pou to sorti ladan. Dir, "Die pou donn mwa lafors." Sinkiem kiksoz, Die pou donn twa la, to ena, dir, "Mo ena pwisans, mo ena lapwisans pou bliye." Pa bliye tou kiksoz aster. Zot kone, ena defwa, ena bann sikatris ki res dan latet. Kel sikatris enn dimoun inn fer ou ditor? Kan ou get li, kan ou get sa sirkonstans la, tann mwa bien, li inportan. Lezot dimoun ki pey po kase de sa dimoun. Mo tann detann. Ou bizin kapav, mo pran lexanp. Fer koumadir enn dimoun li vini, kokin tou ou kas. Pa sa vedir tou dimoun pou vinn kokin ou kas. Pa sa vedir kan enn dimoun pou vinn koste avek ou, pou vinn fer enn kamarad avek ou, pe panse pou kokin ou kas. Ou pa kapav gete seki linn fer ou, linn res enn sikatris dan mo latet, akoz sa mo zwe ewe, kan apel sa, zwe ewe avek tou dimoun. Non, non, non. Ou bizin konn swazir de personn bien, wi, me osi ki kelkepar pa ferm bann laport ki Die finn apel nou pou kontan nou lezin lezot. Boukou de fwa, enn kikenn kapav al dan enn legliz, li gagn boukou problem laba, kan li vinn dan sa legliz la, li panse sa ena si parey. Non, kisannla dir twa? Se konpletman fo. Tourne mwa laba, mo ena si maltret mwa parey, kikenn deza maltret ou isi? Li pa parey. Parski poukwa? Sa finn gard enn sikatris. Ou kone bann sikatris, si ou pa tret li, li gonfle. E kan li gonfle, li res enn kiksoz, enn bann laser pous ladan, li res avi ziska ou mor. Setadir, pli boner ou tret li, pran enn difil spiritiel, koud li. Fer enn pansman lor la, li pou bien, parski sinon sa pou blok boukou laport. Pa kiksoz ki inn ariv ou dan lepase, li ariv parey. Me selman, tann mwa bien. Tann mwa bien. Les choses du passé, li res enn souvenir dan mwa pou ki mo pa fer mem betiz ankor parey. Li aret la mem. Me on ne juge pas par rapport à tou bann kiksoz. Zot la, zot la, zot pe swiv mwa? Non, non, non. Dernie ler, lapwisans li dan twa, e zot kone kot lapwisans li sorti. Cette puissance, inn gagn 2000 ans de cela. Li ti fini donn ou sa. Par so lamor lor sa lakrwa la. Li donn nou tout le pwisans lor lamaladi, le sirkonstans, le sitiasion ki pe kapav pase. Mo pa kone a ki sela li adrese, me zordi, ey, get to mem dir, mo kapav dan ninport ki sirkonstans, dibout. Get to mem dir. Tou dimoun ena so sirkonstans, so sitiasion difisil. Ou ena ou problem dan ou manier, li ena so problem dan so manier, sakenn ena so problem dan so manier. Me selman si to ena Bondie avek twa lor to bato, akoz sa ki li dir twa al lor lot bor, seki siklonn to pou pase, li avek twa. Tan ki Zezi Kris avek twa lor sa bato la, to napa pou koule. Met sa bien dan to latet. Amen. Alon a lot bor. Nou pou ale, dir mo pe al a lot bor. Dir mo pou reisi dan mo lavi. Mo pou reisi dan mo lavi. Mo pou reisi dan tou seki mo fer. Mo pou reisi dan tou seki mo fer. Kiksoz mo pa'nn kapav fer. Kiksoz mo pa'nn kapav fer. Mo pou kapav. Mo pou kapav. Mo refiz. Mo refiz. Lamaladi. Lamaladi. Dan mo lekor. Dan mo lekor. Parski Zezi Kris. Parski Zezi Kris. Li donn mwa lafors. Li donn mwa lafors. Pou sirmont sa. Pou sirmont sa. Mo fwaye li beni. Mo fwaye li beni. Mo zanfan li beni. Mo zanfan li beni. Kiksoz ki kase. Kiksoz ki kase. Pou repare. Pou repare. Sa semenn la mem. Sa semenn la mem. Dans le nom de Jésus-Christ. Dans le nom de Jésus-Christ. Ena enn pwisans an mwa. Ena enn pwisans an mwa. Enn pwisans pou marse. Enn pwisans pou marse. Mo pa pou les personn zet mwa anba. Mo pa pou les personn zet mwa anba. Parski Zezi Kris inn pey enn gran pri pou mwa. Parski Zezi Kris inn pey enn gran pri. Amen. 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 Ena bann leg mo pe koze la. Amen. Kouma bann kanar. Bann leg, dir mwa enn leg mwa. Dir to kamarad, avans twa, avans twa, avans twa, mo resevwar mo lanvol, mo pou ale la. Tousi, dir li koumsa, ey, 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 fer plas, fer plas, fer plas, fer plas. Dir li fer plas. Amen. Seki res may bout, taler zot al soz lor lapis. Zot ale dir, avans twa, avion, nou pou anvole, nou pou anvole, nou pou anvole. Ey, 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 donn mwa enn sourir. Mo pou kapav. Mo pou kapav. Mo pou kapav. Mo pou kapav. Tou bann sirkonstans pou permet twa anvole. Amen. Ena dir enn pwisans dan mwa. Enn pwisans dan mwa. Tou seki to pou fer apartir zordi, li pou beni. Amen, amen, amen. Parski to konn valer ki Die inn donn twa. Akoz sa ki inportan, nou konn le kontex, poukwa Zezi Kris inn dir enn kiksoz. Le sang a été versé, de l'eau a été emportée, parski twa, to ena kiksoz pou to fer. Amen. Nou met nou debout ansam dan le nom de Jésus. Lasoufrans de Zezi Kris lor lakrwa li kelke soz difisil pou konpran. So bann kamarad finn trair li, bannla finn aret li e kondann li amor alor ki li ti inosan. Bannla finn bat li e linn gagn kout fwet. Enn kouronn depinn lor so latet, linn sarye so lakrwa avek douler ziska Golgota. Pandan tou long so traze, dimoun ti pe bat li, maltret li, kras lor li. Me Zezi pa'nn regard an aryer. Okontrer, linn kontigne avanse. Zezi ti kapav evit lakrwa, fer dife tonbe depi dan lesiel, ouswa ordonn so bann anz vinn sekour li. Me Zezi pa ti interese pou sov limem, me li ti pe fer tousala pou sov twa. Sak detay de Zezi so sakrifis ti form parti le plan parfe de Die pou rapros twa de li. Si zordi to'nn ekout sa mesaz la, kone ki Die kontan twa, to ena valer pou li, e li ena enn plan merveye pou twa. Zis repet sa lapriyer la avek mwa. Fer li de tou to leker. Dir, Segner Zezi, mo vinn devan twa kouma mo ete. Pardonn mwa mo bann fot, pardonn mwa mo bann erer. Apartir zordi, mo rekonet ki to le Fis di Die vivan, to'nn vinn lor later, to'nn donn to lavi pou mwa lor lakrwa. Mo aksepte twa kom Segner e mo Sover personel. Vinn abit dan mo leker. Mo fer de twa mo Segner e mo Sover. Apartir zordi, sak segonn mo lavi inn apartenir a twa. Apartir zordi e pou leternite, mo rekonet ki mo enn zanfan Bondie. Mo dir twa mersi Zezi, to kontan mwa. Mersi Papa e mersi Sintespri. Alelouya, mo donn twa tou sak parti de momem. Si to'nn fer sa lapriyer de tou to leker, nou anvi priye pou twa. Vinn zwenn avek nou. Legliz Seal Church, Glen Park, Vacoas. Ou sinon, trouv enn legliz ki pli pre de se twa, kot bann la kapav priye pou twa, ankadre twa e montre twa lamour de Die. Sois béni dans le nom de Jésus. À bientôt.